Hello, i vekpi in ah damkim tek dingin ah hong lamen ing. Tuni pen i lungsim ngaihsut zia, i lungsim puak zia, mindset i tangzaisakna i a thupitna tangthu khat tom, tangthu tomno khat tawh kikum khawm ni maw. Manpha sa mahmah ka hih manin ah note kiangah hong hawm sawn hi. Kei ka min pen Lia Lun Leuh hi in ah, hong thei nai lote a dingin ah, thuhoih thu manpha a za nuam mi khat, a lunglut mi khat na hi a leh kei hong follow lecin thuhoih thu manpha hopsawn pen kei zong a ut khat hi ci hong gen nuam ing. In ah i tangthu gen zom pah ni maw. In ah zato khat ah mi nih lamet bei mahmah a zato hong lum in ah, a khan uh hong kituak citciat maw. In ah khan khat ah mi nih ta a lupkhop kul ahih ciangin tuate gel pen a khan uh hong kibang in ah a nih vua pen sih ding bek ngak in ah lamet bei tuak in ah hong om in ah a lung uh a kham tuak hi in ah. Tua leh ni khat ni ciangin a khat pen a mittaw maw. A mittaw in ah tua ciangin a mittaw ahih ciang aman a lawm pen kua dan, a khat pen koici dan cih pen thei lo. In tua a mittaw pa pen hong thum thum den, nisim a hong thum den. Kei mahmah ka mittaw. Kei mahmah a sawt lo a si ding. Piang vet kei ci a lungneu den, thum thum tautau den e maw. Tua dan a zak ciangin a kiangah a om a lawmpa in ah bang hi hiam cih leh, i nisim in ah thuhoih thu manpha tawh hopih den maw. Hopih den in ah positive words maw, i kammal hoih tawh thu gen den in ah bangci den hiam cih leh, e no lawm ua tengah paden pau ah ka et naupangte a kimawnmawn nop tuak lua hi ven. Ei zong cidam hi leng nuamte in cei mite. E no ua tengah putek khat lampai hi ven. Aw, e no ua tengah pitek le putek hong kilen hialhial ei. Ci dan aman thuhoih thu manpha gen den in ah tua tengin a kiangah a mittaw pa pen tha pia den ci e maw. Tua ciang nisim zingsang sim ah aman tua dan ci den. Lawm, khua vak ta ei, ka laisai thupha in hong dawn ei. Lawm aw, e no, hih tengah park ah naupangte hong kimawl leuleu. A nu le a pa tawh nop tuak sam ei maw, ci dan a gen den ci. Tawlpi khat gen den in ah tua in ah i a mittaw pa pen tha pia den in ah nisim in ah thathak lasak den hi ci. Tua ciangin tua teng tawh a lung hong nuam in ah a ci khawng hong dam semsem e maw, tua mittaw pa pen a si ding kim lai a ci hong dam semsem in ah, ahi zongin ah lamet lohpi a a kianga thuhoih thu manpha, positive words a gen den pa pen upmawh lo a hong si in ah hong nusia hi ci in ah hong nusia mawk e maw. Tua ciangin a kiangah mi bang a kuamah a pau nawn vet loh ciangin lamdang sa lua in siavuante a lut ciangin, hih tengah ka kiangah a lum mipa pen koi ah om a hiam, amah koi teng tung ta hiam ci a dot a leh, hih tengah pa nong nusia ta hi, ka lung uh nuam vet lo hi, amah tun i nungta nawn lo hi a cih ciangin a lungkham lua dah lua e maw. In aw, tun kei hong hopihpih ding om nawn kei ve e. Aman kei hih tengah inn pualam a thupiangte hong gen den hi ven. Inn pualam a naupangte kimawlte hong gen den hi ven. Putek pitekte lamsiau a khut kilen a a pai hialhial itna a kilahnate kei hong gen den hi ven. Aw, tun dah mah sing maw, thuhoih thu manpha za nawn lo ding kai ve maw a ci a leh, a siavuante in ah lamdang sa lua e. Tua ciangin bang e na gen ci. Hia, aman nisim a zingsang sim ka thawh sim uh a thuhoih thu manpha hong gen den. A pualam a a muh teng, nitang teng, a khuahun a nop dan, singkungte a kilua, a kihuai diamdiam dan hong gen den a ci a leh, aw lawm aw, na lawmpa pen lungsim hoih a nei mahmah, positive mindset, ngaihsutna hoih a nei mahmah khat hi ei. A kiangah paden zong om lopi, na omna mun uh pen a kikhak cip bitbet ahi ve. Aman, amah zong a mittaw hi lai, nang dan mah a aman khua mu thei lo ci e maw. Tua dan a gen ciangin lawmpa pen i bangci dia, a lungsim na sa lua, i bang a leh a lungtang sukha lua e maw. A lungtang sukha lua in ah, aw, mittaw, kei dan a mittaw, ka khan sung uah paden zong a om hi lo khat in, hih dan a thuhoih thu manpha hong gen pen kei zong in ah, bang hang a ken hih dan a lungsim puak nei zo lo ding, nei thei lo zenzen ding ka hiam. Tua kipan pen ka lungsim, ka mindset khel ning in, kei zong ni khat ni ciangin ah mite dan in ah a piang thei hi zen veng e, ka mindset pan hong kipan hi zen ve e, ci in ah ngaihsutna tawh hong nungta in ah a lawmpa tungtawn in ah i pilna tampi tak hong la in ah amah nangawn in nuntak lawh hi ci in ah tangthu ken za ngei e maw. Tua dan mah in ah ei mihing nuntakna zong i kim i pam ah ei deihna bang hong piang lo thei. i kha mit, i lungsim mit tek hawh a taw hi kha thei ding maw. Tua hun ciangin ah bang hong remind nuam, hong theisak nuam ka hiam cih leh, aw, kei zong lungsim hoih a pua thei hi veng e, ngaihsutna hoih maw, i mindset a khel thei hi veng e cih danin ah tha i lak ding tha hong pia nuam ing. Mihing nuntakna pen ups and down maw, guahzu ni kai, guahzu ni sa, huih nung hi tawh a kituak dingin ah nuam den khol lo thei ding ahi zongin ah, tua dan hun ciangin ah i ngaihsutnate sangsak in ah a hoih theithei in la siam in ah positive words, kammal hoihte pau dingin hanciam hi leng, ei le ei tha hong pia bek hi lo in ah i kim i pamte nangawn in thupha ngah lawh in phattuam lawh ding ahih manin ah ei nangawn in zong kisin in ah i mindset pen i laih zawh ngiat nangin ah hanciam tek ni cih tha hong pia nuam ing. Na vekpi tung uah lungdam.